30 yıldır öksürmedi bile, bu her kış ciğerlerini kurtarır. Özellikle Çin tıbbında ünlü olan çay yapımında kullanılır. Soğuk algınlığı, öksürük, zayıf bağışıklık, yorgunluk ve bitkinlik için faydalıdır. 2 yemek kaşığı taze mandalina kabuğunu dilimleyin. 1 bardağa koyun kabukları ve 200 mililitre kaynar su ekleyin. 1 saat bırak dursun, sonra süzüp tüketebilirsiniz. Yudum yudum yavaş yavaş içiniz. Sevdiklerine göndermeyi, paylaşmayı ve devamı için devam yazar mısınız?